پولن نش بوده است. برای آرمنی کاموز. برای آرمنی کامو بار. بارتر واریانت لرچ. فقط نقد کیم. فقط نقد که برای آرمنی دلار سوریه تیگر. ای که بازار سوره ادم. نش بول کلیات. اون یه تمنی گیر میاد نگیم ارتباط اول ارزیده میاد توخته یه تیشله که جلیان گرایی کن مثال چون تی اسکلر نیم بندن کمبت نکایت یافت شهر ماشین چند زیگن ماشین تاگامز یاش کت را آیگن خرجاتی یاد یافت بته استاد سردن که لب تیکش رو از خجالت جایی تو بومیدم خجالت جایی تو بوم مثلا یکن تلفن کن اول از تیلر من اوه پول بیارن کراس که بگن نگیم خب من ماشین هم ارتباط ماشین جدا جرایل حالته، گزال حالته ترپت. سلرچون، اگه امروز آخر رو دیگه انت 11 میلیون آخر رو دیابد، سلرچون جدا چرب ساعت چرب بیاری بپن. تلفن گلسر امکانیت بودنن، بو امکانیت نه فایده لرن ورسلن. 11 میلیون. نوال دنن، سکالیسیان قویب. اگه بونگه بونچه میخر بیاریش که سبب نمی؟ میخوایش می؟ یا که شون حالات سطوح آلوده زنده اند کنن. یا یا قزقش اشک بازداری شون الله خدا تیار لنجیم. الله خدا تیار. یک قدردانلرم ویدیو ساب کویب در روزانه مکرر کنم من دب اویلانو بطرگن جیگرلر آبناچلرم من سیلرگه ایلندم کوریزلرچه darvozalarda sizlar xohlagan usulda sizlar xohlagan razmerda akalarimiz ustakalarimiz juda chiroyli qilib oborib o'rnatib berar ekan xizmatlari bor ekan past tomondagi nomerlarga aloqaga chiqsalaringiz sizlar xohlagan razmerda sizlar xohlagan usulda mana shu rasmdagilardan xohlagan bittangizni uyingizgacha oborib o'rnatib kalitini qo'lingizga topshiradi o'rtoqlar narxlari ham juda qulay 550 mingdan pechat darvozalar 800 minggacha ekan listli qalin darvozalarimiz qo'l mehnati bilan bo'ladigan darvozalar 850 mingdan 2.5 milliongacha ekan. Ko'ringizlarchi, ma'qul bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqingizlar. Vaqtdan foydalanib qolingizlar o'rtoqlar. Zuhriddin us kanalidan chiqyapmiz desalar, albatta juda chiroyli qilib katta chegirmalari bor. Aloqaga chiqingizlar, past tomondagi nomerlarga bu imkoniyatdan foydalanib qolishlaringizni so'rab qolardim. Sizlarga ilindim jigarlar qani bo'lmasam videoning davomida ko'ramiz. Assalomu alaykum. Zohiriddin us kanalining qadrli obunachilari, sog'imsizlar, salomatmisizlar. Bugun 5-may haftaning yakshanba kuni Namangan avtomobil bozoridamiz, Hasanobod moshina bozorida o'rtoqlar. Jigulilar qatoridan, puli arzonroqlardan, qimmatroqlardan qo'limizdan kelgancha egalari xohlaganlarni syomka qilib ko'rsatib berishga harakat qilaman do'stlar. Yoqsa لایک باز پورسلر، بیاک مثلاً دیزلایک باز پورسلر دلار نمادی ده. کیمیا کانکا ماشین کرایه بودن، کلی نکی گنچ چکاری بیاریم، یه حرکت کنم. ویدیو رو گنجی است، لایک باز پورسی استان چی ماست؟ کانال میهمان را ابرو نبروش کنید مزد دوستان. ویدیو رو پست آماده میشود، پس پست است کیم چه از دار. باشه این باز پورسلر، کانال گابنو مثلاً چکاری برای اتکن ویدیو رو لیکل، برنشلردن بول کورش کمی استر ولاسی ده دوستان. و پول آرزو را ماشین برنشلردن بول کور سات باش پادبیسیاست با خوشحالی زیانی است. لرگه فایده است با. خودم دنگی گنت چکاری بیش که حرکت کلامان مشهوردن. پول یعنی راهلرنا حرکت کلامان. خب رکلام خدمات لرنا مزبور رکلام خدمات لرنا مزند. جدی کوچیلیکلر فایده لرنا نیست. شلر قطع آرده سلرنا فایده لرنش لرز ممکن. جدی کوچیلیکلر. مال بازاری که سعی زم بازارده. جدی سوس بازار نمیگذر. کیفیتم یخشی مس آدم نرده. کارو نسل بچه کسی نه چکار بیشی حرکت کلامان. روشن شد. ریکلام خدمات لرم زن فایده لانه. ریکلام یلر زد ترپ تکنیک لر ساتش لر زد ممکن. ساتش امکانیت لر باشد لر دور دولا. روشن چون ریکلام خدمات لرم زن فایده لانه. تپ تامان دیگر نمیلر بذ باش لر اند ویدیو رولی گم زد. خیس ترپ تاسه پول ینگر اولان حرکت کلامان. دور دولا من از دیگه من اشش چیکل ماش دیم از نول تورده. 80 نسی دیگه که بند؟ 85 اینچی لگن دولا ماش نه من اش خالاتی کرد لرچه. یخ سیگر لرگه تلفن گلوب علاقه گه چکیب کلیش فتول ولز. اگه موتور کنن گه بنه. آه 05 موتورم بو. 05 موتور. یه. نگاسیم بله لگه. آه حالا حالات لر. اگه ترشیلیک می آکی دیگانچیلیک می؟ دیگانچیلیک. از منی یوریم ماش نه؟ خب. کراسکلارن سوارم میرم چه کراسکلارن بار. دکه میت کنن گه که بنه. دکمه تو جای دم، دکمه تو لاره جای ده، خب، همان سنس جای ده. تک پاسپورت یانگ. اوزی نامی زمانش نه برند تاسی نام بوده. کیم نه؟ باشکه کسی نیک. باشکه کسی نام بوده. دکمه تو مامو بوم میدن؟ کراسکلارن نه نه کراسکلار باره که مارد ولی پول نیست بوده از. برای آرمنی کاموز. برای آرمنی کامو بار. بارتر واریانت لرچ.
Fakat nakit ya mı? Fakat nakit ya bir yerden 1000 dolar soruyor diye. Yani ki bazar soradı mı? Ne işbirliği yap? 1000 dolar gibi bir maddes. 1000 dolar gibi bir maddor dolar. 1000 dolardan tepesi de telefon kılarsın. Telefon numarası da kılarsın. 90'lık 550 gibi. 77 00 numaralar yalakla geçtiklerimiz gelişe bir numara satın. 03 başka talep ettin? 90'lık 550 gibi. 77 0 çeken o dolar arkadaşım biz bir numara telefon kılıp satın alışverişimiz mümkün. Maşın maşın önünde ekmeklerden bomba yok diye. Hop, yanıdaki 143 06'ını görürüzlerçi. Yılını 97 mi? Yengi rakı gendi yıl o. 97 çile gendi oğlum. Yılı yengi rakılar. Yani kraskalar kanaka kim ona? Kraska bor indi. Kraskalar ne bu? Ne çile merime ne yürü? Siz yatırıkçılık mı? Ya, mat. Depoçiliği ben iki masa oturum ya, özümün oldu. Kança, bu oğlu kança da merime ne yürü? 4 yıl bu yıl oğlu. 4 yıl bu oldu, beni yürü. Siz maçlarının hazır hükümde haracatı. Haracatı işlemesi yok. Haracatı. Salon halatlar ortalık. 97. Fakat ben hep duruyordum halatlar. Hadi oylar kanak. Temir var onu var eken o. Evet. Hop tekrar ortalık. Şu halatım hoşuna ne? Evet. Hop. Kimye kızı olsa alakaya çıkıp gelişip satı olur orasılar. Hadi oylar zaten maskarabkalar yakışma ki. Ovaz yok mu zaten maskarabkada? Zaten maskarabkada ovazı yok. 06 motor olması gerek yok. 6 motor mu? Bu tamamlamaz. Nerede bu tamamlamaz? Orada olur. Ha. 97'de 6 motor bulanırken orada olur. Kim ya kızı olsa telefon kılıp alakaya çıkıp gelişip satı olur orasılar. Ege bunun pulu ne çıpıl? 23 milyon. 23 milyon diyorsunuz. Kemi bu. 23 milyon sonra bazar soranım ki ne çıpıl kıldı, ne çıpıl gibi vermediniz. Hiç kim çıkardı sorarken yok. Özümüzde 17 milyon kılıyoruz. Çüste 17 milyon kılıyoruz, vermeyiz. 17 milyon gibi vermeyiz. Ama orta olarak arzıydı ama 97 çileken yeni yeni rağıyken. Misal için eskilerini bundan kımbat nakit yaptı. Telefon numarası? 94'lik. 94'lik kodu bulan? 155. 155. 84-90. 84? 90. 90 numaraları galaka geçiştirdiniz. Manzil kayırdaki maşına kayırdı ki? Çüz. Memengen vulayeti Çüz tümenli maşınası. Çüz köpçülük biladı orta olarak. Telefon kılıp alakaya çıkıp gelişe bir malak geçişlerim. Rahmet eke bazarız versin çerçemek. Orada olan navbattaki 81 dedik mi? 81. 81. işte çıkarken 06 avtomobili orada olan balonlar yenge halat diyeken balonları. Şimdi kraskeleri kanak yendi bunu. Kraske pon soçuyor. Pon soçuyor. Ali bir urulgen, detal almışken cahit yok mu? Yok. Detal almışken cahit yok. Ponlu kraske bu gene kendine. Salonlar Lilyon'un kadar çıralık bulgenekin, karak bulgenekin salonları ki. Riyaslar, çıralık halatta. Hadi oylu. Hadi oylar yakşı. Yakşı. Şumka mı gelmiş? Ha, şumka. Şumkası bana iken. Arkası da balonlar yengeyken, temelini bir tane bana iken. Hop, bana. Temelini bir tane. Zaydımız karakalarda o zaman takı. Zaydımız karakaları zor da yaptı. Bir mi alakaya çıkıp gelişir tatlı onun orasına. Tava maşinanın numarası kodu var mı? Kasatı yok, miniş gerek. Bu altı motor mu ya? Altı motor. Altı motor. Fakat miniş gerek. Dokümetler kanaka? Ünlü de. Kayırdı maşinası? Şahar. Namengen şahardı maşinası. Hop. Namengen maşinası. Namengen şahardı maşinası iken maşinanın tavamız yaşkatları oğlan. Haracatı yok da yaptı. Bitti ustası bile kelip, tekşir olsa hıcalatlı cahit bulmadı mı? Hıcalatlı cahit bulmasayken telefon kılığı orasılar. Pulunu neç pul diyemiz, neç pul gibi biri oramız. 18 milyon. 18 milyon kemi var. Bazar soradı mı? O şundan pasıga sizler gelip telefon kılıp bezi takımasın. 13 milyon kılığı vermeyeceğiz. 13 milyonu koştuysa telefon kılığı olsun. 13 milyonun tepesi gibi bir telefon kılığı olsun. Benimce sastanası arzıydı orada onlar. 13 milyon gibi bir mi yaptı? Birer milyon koşsa kitadı mı akın? Doğru olasın. Birer milyon mu iş bitirdi o? Azma azma iş bitirdi diyordu. Telefon numaranız? 94. 94'lik? 452. 452. 89-59 numaraları alakaya çıksalarız. Hemen yaşa kardı boşansıya. Generalini beri uğrağımız mı? Generalini bu. Generalini beri uğrağımız yaptı. Telefon kılığı orasılar. Rahmet o. Bazar duruyorsun çarçamayın. Orada onlar yeni yenge rakıdan yine bitti görüldülerce. 93 dedik mi? 1990 yılında işler, 3. yılda işler çıkardık yani 06 maşini. Motoru 06 mı ki bunu? 06.
06 motor ekan. Mana ko'rdingizlar, motor holatlarida qanaqa xarajati bormi aka? Hech qanaqa rasxati yo'q. Motorda xarajat yo'q. Yo'q. Motorda xarajat yo'q. Korobka, zadni mos hammasi yaxshi. Zadni mos korobka yaxshi. Oyoqdagi balonlari ham yaxshi ekan. Kraska polni bo'lgan. Qanaqa holatga bo'lgan? Ichi bo'lmagan xolos. Uni urilgan yoki kalta kelgan joyiga bo'lmagan. Kalta kelgan joyiga bo'lmagan, butun holati yaxshi sujet qilingan deyapti. Yana bir ustalaringizdan kelib tekshirib olishlaringiz mumkin. Leylonim, polik chexol hammayog'i chiroyli holatda. Zadnimiz korobkamiz o'rdi. Shunkam aka bu. Tomchi. Tom bo'lmagan ekan. Tom bo'lmagan ekan bu to'g'ri. Temir metan ekan. Zapaska. Zapaska balon bor ekan zato. Taglari mana o'xo. Polik davlaram kraska bo'lgan ekan-da. Xo'p. Mana mashina o'rtoqlar. Mashina juda chiroyli holatda, go'zal holatda turibdi. Tomondan ko'rinish holatlari o'rtoqlar. Mejikal pultlari bormi? Mejikal pultlar qo'yib qo'yilgan ekan mana. Eshiklar shumka bo'lgan ekan. Jaq havasga mazza qilaman degan mashina ekan-a. Endi ag'baqda udarlari bormi? Yo'q, yo'q. Tekshirib olganmiz. Ziktirishchilik. Bo'lgan odam ham tekshirib oladi. Yo'q, yo'q. Ziktirishchilik bitta ustoz bilan kelib, ko'rib tekshirib oladi. 1 yil 1.5 yil minilgan ekan. Ustoz bilan bemalol tekshirib olishlari mumkin deyapti. Pulini yaqinroq qilib, qati degan qilib aytamizmi? $2,300 bo'lsa berib yuboraman. Qimmat aytyapsizmi? Aniqda 97 ham naqd bilan qaytmayapti. Shunaqada o'zi qimmatda. Ha, o'zi qimmat buni. Puli o'shanga yarashadi. Ha, puliga yarasha deb shunday qilyapti. Telefon qilaverasizlar. $2,300. Endi bozor necha pul berdi aka? 20 million qilishdi. Bermadi. 20 millionga bermadingiz, tepasiga ketadi. Ha. 1-2 millionni chiqtadimi? Voy. $2,000 tepada ishlaydi. 25 million atrofida bitar ekan, da? 25 million atrofida bitar ekan telefon nomerimiz. 93lik kodi bilan 914 0308 nomerlarga aloqaga chiqsangiz, shahar boshlanasiz aka. Shahar boshlanasiz. Namangan shahrida boshlanasiz. General Davis bo'laveram, general. General bo'laveram ekan. Rahmat aka. Rahmat aka, bozorni bersin. Mana o'rtoqlar 06 ni tanaqa ekan, ko'rsatchi. Men o'zim yoqib qoldim 06 bori. Xo'p. Navbatdagi yili 85. 1985-yilda ishlab chiqarilgan 011mi bular? 01mi bu? Men to'g'risincha farqiga boraman. 03 motor. 03 motor. Mashinani o'zining 01 a? 11. 011 a? 011 o'rtoqlar. Xo'p, mana bu yerini chirigan holatga qilib qo'ydingizmi? Xo'p. Oyoqdagida Leylonning signallari rabochi holatda ekan. Hozir pulini shoshmay tursalar, pulini aytaman, puli yengilroq o'rtoqlar. Mashinani mana shu holati. Hozirgi momentda dehqonchilikka, dalaga mazza qilib ishlatadigan mashina. Zadni mos korobka, motor qanaqa ekan? Motor 03 motor. 03 motor. Apollo emas. Rasxod yo'q. Zadni mos korobka 3, motor 3. Ovoz yo'qmi? Ovoz yo'q. Ovoz yo'q, 1 gram. Korobka ovoz chiqarib, skorda chiqarib holatlar. Garantiya berasiz. Mashina tomonidan ko'rinish holatlari o'rtoqlar. Hop, motor holati chiroyli holatda. Antifrisda. Rasxod yo'q aka. Umuman rasxod yo'q. 1 gram avtomobil. Umuman rasxod yo'q. 1 gram avtomobil yemaydi deyapti. Egalarini o'zlari aytayapti o'rtoqlar. Akkumulyatorgacha qo'yib qo'yilgan ekan. Yana aloqaga chiqib, ustoz bilan kelib ko'rib tekshirib olishlaringiz mumkin. Narxi necha bor? 11 million yuboramiz. 11 million kami bormi? Bo'ladi endi. Endi bir eksam o'tib berdi deb telefon qildim. O'tib berasizmi? O'tib beraman. 10 ag'vag'i 10.5 ketadi. O'rtoqlar, mana sizlar uchun akamiz oxiri degan 11 million oxiri deyapti. Sizlar uchun jicha tushirib sotib tushirib beryapman. Telefon qilasizlar, imkoniyat bundan ham bu imkoniyatdan ham foydalanaverasizlar. 11 million kami bor, 10.5 million atrofida bitadi. Dokument muammo bo'lmaydimi aka? Natasha pul sanaveradi. Akangiz nomidan Natasha pul sanaveradi. General nomer olasizmi? Generalni qilib beraman. Generalni ham beraverasizlar ekan, telefon qilaverasizlar, telefon nomeringiz. 50lik. 50lik kodi bilan 550 580 5542 telefonlariga aloqaga chiqib kelishib bemalol sotib olishingiz mumkin. Mashina qayerdagi aka? Shaharda. Shaharda mashinasi. Aloqaga chiqib kelishib sotib olishingiz mumkin. Rahmat aka, bozorda bo'lsin. Charchamang.
Hop, mana yerda mana 06ni qarang. Ho-ho. Hop, o'rtoqlar, 06ni 8 diskani qo'yib, aka, bunga buncha mehr berishga sabab nima? Qiziqishmi yoki shuna holatda sotib oldingizmi bilan kimdan? Yo'q, yo'q, qiziqish, ish qilib o'zlari uchun alohida tayyorlangan. Alohida tayyorlangan. Hop, balon nechta 8 disk aka bu? Bu 17 disk. 17 balon ekan o'rtoqlar. Qani bu jonon? Charm qo'ymish balon. Charm qo'ymish balon. Balasi ham yangi. Bu aka 8 disk. Mashinaga og'irlik qilib tortishida. Yo, o'ta zo'r, o'ta zo'r. Tortishidaligina qo'yoq axir, nuqsoni yo'qmi? Yo, yo'q. Salonlar. Salonlar. Ish shunga shekilla. Ish shunga. Ular lelyonim bo'lgan. Polik tashlab qo'yilibdi. Zadni mos motor jim. Zadni mos korobka jim. Motorlar sovuq. Eh, temir gaz balonlar bilan. Temir metan. Temir metan. Hozir mashinaga nima xarajat qiladi? Gaz quyib minsa bo'ldi aka. Gaz quyib minsa bo'ldi. Gaz xarajat qiladi xolosmi? Metanchi. Temir gaz balon. Temir metan ekan o'rtoqlar. Oyoq taglarini ko'ryapsizlarmi, tagini? Qo'llari ham chirimagan hali. Yili necha aka buni so'ramadim, ha? Mashinani o'ziga ish qilib bo'lib, yilini ham so'ramayapman. Necha yili? 73-yil. O'rtoqlar, mana 73-yil mashinani mana shu holatda, mana shunday qilib minib yurganlarga bittadan like bosib qo'yinglar-ku. Mana eski mashinani chiroyli qilib, mana shu holatda minib yurib kelgan mazza qilib. Motorda kapot tashib olingchi aka buni. Xo'p, motor 6 motor, 3 motor ekan, ha? Motor 3 motor ekan. Mashinaning holati o'rtoqlar. Xarajat qilmaydi motorga? Motor rasxodi. Motorga xarajat qilinmaydi, motorda rasxod yo'q deyapti. Benzinga ham gazga ham yuraveradi. Benzinga ham gazga ham yuraveradi deyapti. Pulini nech pul deymiz aka endi buni? Suyagi butunmi? Bitta ustasidan kelib tekshirib olsinmi? Suyagi tayyorlangan, suyagi butunligi uchun tayyorlaganmiz, shuncha pul sarflaganmiz deyapti. Endi aka buni narxini nech pul deymiz? Aka 4000 o'tib beramiz. $4000 o'tib berasiz, kami bor. Endi kommentariyada bilaman, bu eski mashina, metallom, qimmat deydi-da. Qimmat deyishiga sabab, chunki bitta sakatiska bilan balonlar nech pul turadi mana shuni? 500 turadi. 500 turadi. To'rttasi $500 bo'ladimi? To'rttasi $500 o'rtoqlar. Endi hisobni qilaverasizlar. Bitta temir metan bor. Bitta temir metan bor. Temir metanni ham o'zlaringiz bilasizlar. Mashinaning o'zining holati, ichiga shumkalar qilingan ekan, hamma joyi qilingan ekan. O'shanga qarab kommentariy yozib oluvchi, rasman qiziquvchi insonlar telefon qilaverasizlar, telefon nomer. 33lik kodi bilan 262 20-23 nomerlarga aloqaga chiqib kelishib bemalol sotib olishingiz mumkin. Mashinani juda go'zal holatda mashina. Brand ish qovozi olib turib, maza qilib minadigan mashina ekan o'rtoqlar. Qayerda mashinasi aka? Shahardagimi? Shahar aka. Navoiy shahardagi mashina. Afarmeni generalni beraveramizmi? Normal, ishonchli odam bo'lsa. Generalni beraveradi. Generalni beraveradi deyapti. Rahmat aka, bozorga bersin. Telefon nomerini oldinglar. Telefon nomerini oldik. Rahmat, bozorlaring bersin, charchamanglar. Xo'p, akalar, ukalar, shu bilan videoroliklarimiz yakunlansak ham bo'laveradi. Chunki uzoq syomka qilsak ham baribir o'sha mashinalar. Shuning uchun videorolikimiz yakunlansak ham bo'laveradi. Keyingi videoroliklarimizda ko'rishguncha omon bo'lasizlar, sog' bo'lasizlar.